Аԥсны ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аизараҿы иалацәажәеит Руслан Гвашев ицхырааразы лшарас ирымоу. Аилатәара рхы аладырхәит Руслан Гвашев идгыларазы еиҿкаау агәыԥ ахаҭарнакцәа. Аӡәгьы мбылуа акәацгьы ӡуа абас ахысҳәа хәыҷы шәласуа сыздырам, ус иҟаҵатәуп иара жәаҳәарада. Ҳара ҳаҳаракыра ахьынӡаҟоу, ауаажәларратә палата аҳаракыра ахьынӡаҟоу, жәдыруа, аԥышәа дуӡӡақәа змоу ҳамоуп араҟа уи аганахьалагьы. Убри инақәыршәаны абжьыргара аҭахуп жәаҳәарада. Иҳалшо акры жәбозар, иҳадышәҵо, иҟаҳҵо. Апалата алахәылацәа иазгәарҭеит аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи Урыстәыла анапхгара рыхьӡала ашәҟәқәа рышьҭыр шакәу. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭаҿы, сара сгәанала, сара сахьахәаԥшуа, абарҭ ашаԥсыӷқәа роума, адыгақәа роума, Краснодартәи атәылаҿы ацәиаланхо роума, егьырҭ ареспубликақәа рҿоума, абарҭ рхақәиҭра, рзинқәа, сара гха сыхьуазаргьы сыздыруам, аха хәыҷык, иаҳа хәыҷык, џьара абахь акы иҭацаланы, абахь џьара икарсыр рҭахушәа, убас агәаанагара сымоуп. Хықәкыс иҳамоу игәы иара ихьчароуп, иара еиқәырхароуп, убри аҟынтәи иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, ажурналистцәа роума, ҳпалатоума. Аизара иалахәыз ргәаанагарақәа анырҳәа ашьҭахь, иӡбан ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭел Акаба анапхгара зылҭо агәыԥ аԥҵара. Аамҭа мгакәа, урҭ Урыстәылатәи Афедерациеи Краснодартәи атәылаҿацәеи Ҟабарда-Балҟартәи адыгатәи ауаажәларратә палатақәа рахь ааԥхьара ҟарҵарц. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.